Into kufanele uyenze ke apha ku-TikTok is own your flaws. Own your flaws. Yabona ezi zinto ocinga uba zirongo ngawe xa sowusondeze ikhamera ubone uba yho amazinyo am, yho ii-lips zam, yho amehlo am, yho impumlo ikhala. Own it. Own it. Joke about it. Look for sound to find the humor kwi-flaws zakho. I cannot stress it. I cannot stress this enough. Own your flaws. They will get over it. Abantu baqhubeke bemamele wena. Bazawuadvise ke ezinye izinto ezintle, and abantu who really mean well bazawungena kwi-inbox bakunike namacebiso. Ukhona oye for instance kum ukhona oye wangena kwi-inbox esitsho uba ke oil pulling, bicarbonate of soda. Ndiyamcela uba ke ndiyazisebenzisa ezi zinto already. Omnye wangena kwi-inbox wathi uzukuzama i-peroxide. So ndiyabuza uba ke what percentage? Wathi 3%. 3% ke zange ndambhaqa mna apha eMzantsi, ndazi uba u-lowest is 10% omfumana kwi-clicks. So isitsho uba uyayenza uxubha ngayo mhlawumbi 3 times a week, but I must Google it as well, ndicheke naku-YouTube uba isebenza kanjani. Mhlawumbi izawuimprova ikhala yamazinyo kuba amazinyo ama-cream vele. Own your flaws. Abantu bazazibona kuqala before uthethe into oyithethayo. Joke around them and so that kudlulwe kuyiwe kule nto ofuna ukuyiveza kwiividiyo zakho. Own your flaws. Asoze zingabonwa guys.